Shalom jemaat yang dikasihi, selamat bertemu kembali dalam ibadah doa kita pada hari ini. Hari ini kita sudah memasuki hari yang ke-23 dalam ibadah doa kita. Mari jemaat Tuhan, bersama-sama kita menyanyikan pujian ini, memuliakan Tuhan kita. Dia Allah yang menjadi sumber kekuatan di dalam hidup kita. Haleluya! Hanya Tuhan yang menjadi milik kita di surga. Kau milikku di surga, tiada yang ku ingini di bumi, hanya Kau. Tak ku andalkan kekuatanku, namun yang pasti Kau tetap selamanya Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bahagianku selamanya, selamanya. Mari bersama-sama. Hanya Kau milikku di surga, tiada yang ku ingini di bumi, hanya Kau. Tak ku andalkan kekuatanku, namun yang pasti Kau tetap selamanya Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bahagianku selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bahagianku selamanya. Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bahagianku selamanya, selamanya. Tak pernah kami ragu Tuhan akan kesetiaan-Mu di dalam hidup kami. Tak pernah ku ragu akan kesetiaan-Mu, Kau pegang hidupku sepenuh jiwaku. Ku yakin dan percaya Kau tuntun langkahku. Yesus, Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa. Dengan-Mu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya.
sepenuh jiwa kami, sepenuh jiwaku. Ku yakin dan percaya Kau tuntun langkahku. Kau Yesus, Yesus Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa. Dengan-Mu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa. Dengan-Mu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Mari bersama-sama kita memuliakan Tuhan kita. Shalom sekali lagi untuk kita semua. Tajuk renungan firman kita untuk hari ini ialah keyakinan kepada Tuhan melalui mengenal Dia. Mari kita melihat dan membaca petikan firman Tuhan ini bersama-sama, yaitu dalam kitab Hakim-Hakim pasal 16 ayat 4 hingga 9. Selepas itu, Simson jatuh cinta kepada seorang perempuan yang bernama Delilah yang tinggal di lembah Sorek. 5 orang raja Filistin datang kepada Delilah dan berkata, "Pujuklah Simson untuk memberitahu kamu rahasia kekuatannya dan caranya untuk menghilangkan kekuatannya, supaya kami dapat datang untuk mengikat dia dan mengalahkannya. Nanti tiap-tiap orang daripada kami akan memberi kamu 1.100 keping uang perak." Oleh sebab itu, Delilah berkata kepada Simson, "Simson, apa sebabnya engkau begitu kuat? Dengan apakah engkau harus diikat supaya hilang kekuatanmu? Coba beritahukan rahasianya." Simson menjawab, "Jika aku diikat dengan 7 utas tali busur yang baru dan yang belum kering, aku akan menjadi lemah seperti orang biasa." Oleh itu, raja-raja Filistin itu memberi Delilah 7 utas tali busur yang baru dan yang belum kering. Delilah mengikat Simson dengan tali busur itu. Sementara itu, Delilah menyuruh beberapa orang Filistin menunggu di bilik yang lain. Kemudian dia berteriak, "Simson, orang Filistin datang!" Langsung Simson memutuskan tali-tali busur itu seperti benang kena api. Mereka masih belum mengetahui rahasia kekuatan Simson. Jemaat yang dikasihi, oleh karena umat Israel telah berdosa lagi terhadap Tuhan, Tuhan telah membiarkan orang Filistin menguasai mereka selama 40 tahun. Namun begitu, penguasaan orang Filistin terhadap umat Israel tidak berlanjutan apabila lahirnya Simson yang akan melepaskan umat Israel daripada tangan orang Filistin. Jemaat yang dikasihi, Tuhan telah mempunyai rancangan untuk Simson. Simson harus diasingkan dan dikuduskan untuk Tuhan sejak dia dilahirkan. Dalam Hakim-Hakim pasal 13 ayat 3 hingga 5. Pada suatu hari, malaikat Tuhan menampakkan diri kepada istri Manoah dan berkata, "Selama ini engkau tidak mempunyai anak, tetapi tidak lama lagi engkau akan mengandung dan melahirkan seorang anak lelaki. Oleh itu, jagalah dirimu baik-baik, jangan minum wine atau minuman keras, dan jangan makan makanan haram. Selepas anakmu lahir, jangan sekali-kali potong rambutnya, karena sejak hari kelahirannya, anak itu akan ditabiskan kepada Allah sebagai orang Nazir. Dia akan mula membebaskan umat Israel daripada kekuasaan orang Filistin."
Simson telah menjadi hakim terhadap orang Israel selama 20 tahun. Walaupun dari segi karakternya, Simson memiliki kekurangan, namun dia melakukan apa yang Tuhan rancangkan dalam hidupnya. Boleh dikatakan bahwa apa yang membuat Simson boleh bertahan selama bertahun-tahun adalah karena dia mengetahui ikrar nazarnya dan mentaatinya hampir sepanjang hidupnya. Simson mendapat keyakinan daripada Tuhan karena mengetahui bahwa dia tidak boleh memotong rambutnya. Rambutnya adalah sumber kekuatannya yang diberikan oleh Tuhan. Akan tetapi, keyakinan pada Tuhan ini telah menyebabkan dia yakin pada diri sendiri. Dia mula bangga dan menganggap sumber kekuatan datang daripada dirinya sendiri. Pada akhirnya, Simson telah memberitahu rahasianya kepada Delilah. Dalam ayat yang ke-17, akhirnya Simson menceritakan rahasianya. Katanya, "Rambutku belum pernah digunting. Sejak dari kandungan, aku telah diserahkan kepada Allah untuk menjadi orang Nazir. Jika rambutku dipotong, segala kekuatanku akan hilang. Aku akan menjadi lemah seperti orang biasa." Ketika Simson bangun daripada tidurnya, dengan rambutnya telah dipotong oleh orang Filistin, dia masih berpikir bahwa dia dapat mengalahkan orang Filistin. Dia tidak tahu bahwa Tuhan telah meninggalkannya. Jemaat yang dikasihi, sebagai orang percaya yang telah dewasa rohani, kita seharusnya tidak terperangkap ke dalam perangkap keyakinan diri. Hari demi hari, kita perlu mengenal Tuhan, pekerjaannya, dan janji-janjinya dalam hidup kita. Percaya kepada Tuhan untuk segala-galanya. Marilah kita mengingat bahwa semua yang baik tentang kita adalah datang daripada Tuhan sahaja. Dalam Yakobus pasal 1 ayat 17, setiap pemberian yang baik dan sempurna datangnya dari surga dan diturunkan oleh Allah, pencipta semua cahaya di langit. Dia Allah yang tidak berubah dan dia tidak menyebabkan kegelapan apapun. Tuhan memberkati kita semua. Jemaat yang dikasihi, sekarang kita masuk dalam ruangan doa syafaat. Mari kita bersama-sama berdoa untuk beberapa perkara ini. Yang pertama, kita berdoa agar kita belajar menyingkirkan segala sesuatu yang menghalang dan melemahkan kita. Sebaliknya, biarlah kita tetap bergantung kepada Tuhan, sehingga kita akan diberi keupayaan untuk melakukan semua hal melalui Dia yang memberikan kita kekuatan. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang di syurga, yang kami kenal di dalam Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur sekali lagi di dalam waktu ini, kami dapat terus bersama-sama menyatakan permohonan doa kami kepada Engkau. Terlebih dahulu, kami mengakui segala dosa dan pelanggaran yang kami lakukan terhadap-Mu, baik itu secara sengaja maupun tidak sengaja. Kiranya Engkau mengampuni kami dan menyucikan kami dengan darah-Mu yang kudus. Bapa kami di syurga, pada saat ini kami memohon agar Engkau menyelidiki hati kami dan hidup kami. Jika ada perkara-perkara yang tersembunyi dari hidup kami yang menjadi penghalang dan melemahkan kami, tunjukkanlah kepada kami pada saat ini, ya Tuhan. Tolonglah kami, Tuhan, untuk belajar menyingkirkan segala sesuatu yang menghalang dan melemahkan kami. Tolong kami untuk tetap bergantung kepada Engkau, sehingga kami akan memiliki keupayaan untuk melakukan semua perkara di dalam hidup kami. Kami berdoa agar kami sentiasa menyadari bahwa Engkaulah satu-satunya Tuhan yang telah dan selama-lamanya sanggup memberikan kami kekuatan dalam menempuhi apapun cabaran dalam hidup kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Yang kedua, kita berdoa untuk pasukan perubatan Malaysia yang telah memerangi berbagai virus dan penyakit berjangkit di barisan hadapan, agar mereka berwaspada dalam perawatan dan perlindungan diri, dan kedamaian Tuhan akan menjaga pikiran dan hati mereka. Mari bersama kita berdoa. Bapa, kami mau berdoa bagi pasukan perubatan negara kami Malaysia. Kami bersyukur karena sampai pada saat ini, pasukan perubatan kami masih bersemangat dan kuat dalam menggalas tanggung jawab mereka, memerangi berbagai virus dan penyakit berjangkit di barisan hadapan. Kami berdoa agar Engkau akan memberikan hikmat dan pimpinan-Mu kepada mereka, agar mereka sentiasa berwaspada dalam perawatan dan perlindungan diri. Tuhan, saat ini, lawatlah setiap pasukan perubatan kami untuk mereka yang lemah, letih, mengalami burnout.
depresi, stres, merindukan keluarga mereka, dan juga yang sudah lama tidak pulang ke pangkuan keluarga. Kami serahkan mereka ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Hanya Engkau yang mampu memulihkan hati mereka. Hanya kedamaian-Mu yang mampu membangkitkan semangat mereka untuk terus berjuang bagi negara kami. Kami juga berdoa untuk pasukan purbatan kami yang disahkan mengalami COVID-19. Tuhan berikanlah kesembuhan kepada mereka. Kami memohon perlindungan untuk beserta semua ahli keluarga pasukan purbatan negara kami Malaysia. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus. Amin. Ketiga, kita berdoa agar kerajaan dan pertubuhan bukan kerajaan, NGO, akan mengeluarkan cara-cara yang jelas untuk membantu suku masyarakat orang asli di Malaysia untuk membebaskan diri daripada lingkaran kemiskinan yang telah wujud selama berabad-abad. Mari kita berdoa. Bapa kami di syurga, kami mau terus berdoa dan menyerahkan suku masyarakat orang asli di negara kami kepada Engkau. Kami berdoa khusus untuk pihak kerajaan dan juga NGO yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam membantu meningkatkan taraf hidup suku orang asli di negara ini. Kami berdoa bagi Jabatan Kemajuan Orang Asli dan NGO yang terlibat agar mereka akan mengeluarkan langkah-langkah yang jelas dan berkesan dalam membantu suku masyarakat orang asli ini. Kami berdoa memohon campur tangan-Mu ke atas setiap langkah-langkah yang dilaksanakan agar benar-benar berupaya, berkesan, membantu suku ini bebas daripada lingkaran kemiskinan yang telah wujud selama berabad-abad. Walaupun di tengah-tengah cabaran akibat pandemi COVID-19, kiranya apapun setiap usaha untuk membantu suku ini tetap diteruskan dan tidak diabaikan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Yang keempat, kita berdoa untuk pemerintahan dan pentadbiran negara. Kita terus berdoa untuk barisan kepimpinan yang baru dibentuk. Hikmat dan kesatuan hati ada dalam kalangan para pemimpin kita. Mari kita berdoa. Bapa, kami berdoa menyerahkan pentadbiran dan pemerintahan negara kami, khususnya untuk barisan kepimpinan yang baru dibentuk. Kami berdoa untuk Perdana Menteri kami yang amat berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob dan seluruh pemimpin dalam kabinet negara. Tuhan, berkatilah mereka dengan hikmat, kebijaksanaan, kecekapan, dan berintegriti dalam mentadbir negara di tengah-tengah masa ini. Negara kami berjuang menghadapi pandemi COVID-19 dan cabaran-cabaran yang lain. Kami juga memohon agar Engkau menyatukan hati pemimpin-pemimpin kami. Singkirkanlah persengketaan, perebutan kuasa, sikap pentingkan diri, dan mengutamakan agenda diri sendiri dalam kalangan pemimpin kami. Kiranya kasih-Mu hadir dalam hati setiap para pemimpin kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus. Amin. Untuk yang kelima, kita berdoa untuk sistem pendidikan dan generasi pelajar yang terjejas disebabkan oleh penutupan sekolah dan gangguan pengajian. Doakan untuk kesejahteraan tubuh, jiwa, dan roh para pelajar. Berdoa untuk tenaga pengajar agar berupaya menggunakan pendekatan baru dalam pendidikan dan juga peningkatan jaringan capaian internet negara yang berkesan. Mari kita berdoa bersama-sama. Bapa kami berdoa untuk sistem pendidikan negara kami yang terjejas disebabkan penutupan sekolah dan gangguan pengajian berikutan daripada pandemi COVID-19 yang melanda seluruh dunia ini. Kami menyerahkan semua golongan pelajar, sama ada yang prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, sehinggalah di pusat pengajian tinggi. Tuhan, kami berdoa untuk kesejahteraan tubuh, jiwa, dan roh mereka. Walaupun belajar dari rumah, tolong anak-anak kami agar dapat belajar dengan baik, menerima ilmu-ilmu pembelajaran dengan baik. Kami turut berdoa untuk semua tenaga pengajar, mampukan mereka mengaplikasikan norma baharu dalam pengajaran mereka. Kami terus berdoa untuk kemudahan capaian internet dalam seluruh negara ini, terutama di kawasan luar bandar. Kiranya Engkau campur tangan dengan memberikan hikmat-Mu kepada pihak yang berkenaan untuk mengambil perhatian serius dan tetap terus berusaha meningkatkan jaringan dan kualiti capaian internet di seluruh negara, agar dengan melalui perkara ini, pengajaran
dan pembelajaran secara norma baharu dapat benar-benar diaplikasikan di negara kami. Terpuji dan termulialah Engkau ya Tuhan, dalam nama Yesus. Amin. Untuk doa yang terakhir, doa ke-6, kita berdoa untuk negeri Sabah. Kita bersyukur untuk 58 tahun kemerdekaan yang dicapai oleh negara kita pada 31 Agustus ini. Mari kita berdoa memberkati negara kita. Mari kita berdoa memberkati negeri kita Sabah. Bapa di syurga, kami mengucap syukur kepadamu untuk kasih dan anugerah-Mu ke atas negeri kami. Kami bersyukur untuk 58 tahun kemerdekaan yang dicapai oleh negeri kami pada 31 Agustus ini. Kami berdoa memohon berkat-Mu ke atas negeri kami. Kami memohon pimpinan-Mu ke atas para pemimpin Sabah, kesatuan hati dalam kalangan mereka, dan juga kesatuan hati dalam kalangan pemimpin dan rakyat. Kiranya kami akan saling bekerja sama dalam membawa Sabah menjadi maju jaya. Kami memohon belas kasihan Tuhan, memulihkan dan membebaskan negeri ini daripada penularan virus COVID-19 dan penyakit-penyakit lain. Lawatilah negeri kami dengan kasih-Mu, damailah negeri kami, pulihkanlah ekonomi negeri kami. Segala kemuliaan dan ucapan syukur kami hanya bagi-Mu Tuhan. Haleluya. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami menyerahkan setiap doa kami ke dalam tangan Engkau. Amin. Mari bersama-sama kita mengangkat penyembahan ini bagi Tuhan kita.
Tuhan, sampai selama-lamanya Engkau berkuasa di dalam kehidupan kami. Tuhan, di dalam Engkau tidak satupun perkara yang mustahil, semuanya dapat Engkau lakukan ya Tuhan. Terpujilah Engkau Tuhan untuk kebesaran kuasa-Mu di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, segala kemuliaan hanya bagi Engkau. Mari jemaat Tuhan, kita berikan kemuliaan untuk Tuhan kita. Haleluya. Jemaat yang dikasihi, marilah kita berdoa seperti doa yang diajarkan oleh penyelamat kita bersama-sama. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Mari kita mengucapkan doa berkat bersama-sama. Kasih karunia Tuhan Yesus kita dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita sekalian selama-lamanya. Amin.